tuni hih Zolai Zopau thusinna cih thulu nuai ah maw, hih thusinna piankhiatna hang maw, koi pan a hong piangkhia kua, ci dia biakna pan maw, kipawlna pan maw cih dan khawng zong om thei hi ciangin a mate, hih vai hong piankhiatna a hang pen ina sanggampa Hon Sian Mung Mungsan ina Zolai mah a pen a uk mahmah le a vei mahmah khat hi ina, ama i bangci dia tawsawnna le ama i hanciamna tawh tuni hih bangin a Zolai Zopau thusinna cih hong piangkhia hi cih pen mate maisan tua hong pulak nuam ing. Ina tua hi manin a tun aman gen nop ahi zong mate pulak nop om a le amah hun a pia hi pah ni, zahtakna tawh sam hi pah hang. Lungdam ei, tampi gen dah ni, i hun pam mai in siapa mah za nuam pah i teh. Kuamah tek hong lut khempeuh tungah lungdam cih ding hi. Bang hiam cih leh khatkhat tenah Zolai Zopau i neu tungah i khanpih hi kici inah a kinmel lo zong om inah hong lut limlim ten kisik vet kei ni cih cingzasak nuam ing ei. Tua ciang ci ni. Ale, lungdam mahmah ei, tuna maw siapa inah ama deih tantan, ama hoihsak tantan mate ama hun a pia hi pah ni. Zahtakna tawh a sam hi pah hang siapa. Tuni tak hun pha hong pia Topa tungah a masa inah lungdamna ko nuam ing. Tua khit tak ciangin ah i dan tutkhopna, kamkupna pian theih nadingin ah lunggulh sanggampa Mungsan ahi zongin ah amau kikumang vaihawm hiah siamah kikimte ahi zongin ah khangnote ci ni, hong vante kuamah ciat tungah lungdamna pulak kawmin le hong lut hong tu kuamah ciat Zomipih, minampih kuamah ciat tungah lungdamna tua hong pulak nuam masa ing. Zanlian Zomi Nam Ni ahih tak ciangin ah Zomi Nam Ni hun pha hun nuam ci-in ah khatvei kiopih nuam masa ing ei. Topa in ah mimal kim thupha hong pia ta hen aw. Thei zaw siam zaw cih thu hi lo in ah i pau i lai ahihna tawh kizui in ah i ukna le i lunghimawhna, tulai khangthak pau leng i veina tungtawn in ah kimu in ah kikum ngeingai le hang bangzah ciang hiam khat phattuam nam ding hi cih tua tungtawn in ah hih dan a kikaikhawm hi hang. A thu in ah kei min tuang leuleu ahih manin ah ken thusunna hong nei ding ka hi phial zongin ah thungaite khempeuh pen a kihel a mapang ding, a kikum ding hi hang cih tua zong hong zawn nuam ing. Zopau le Zolai cih pen kuamah dang a hi lo in ah ei a, ei Zomi namta ahih manin ah Zomi khat ahih nak le hih pau hih lai a za ngaih nak le amah zong a nei hi mawk ahih manin ah tua kantan a na kisem thei tuan lo. Zomi khat ahih nak le ken Zolai hih dan hi leh hih danin mu ve maw cih nak le tua pen thu lak a i hel ding dan hong suak in ah lotdaw khawng a me nei le nei lo cih tawh kisai lo in ah ei mi khat hi a lunghimawh nak le ken Zopau Zolai hih dan in mu ve maw a cih nak le tua pen thu a a kila i thusim ahih manin ah tunin zong a thu na i takah khat in ah a thu sung a mai i patkhiat hangin ah thungai khempeuh, kihel khempeuh pen thu kikupna ah ahi zong thusunna a kihel hi hang cih tua hong gen nuam masa ing. Tua khit tak ciangin ah bangtan vei nei ding cih thu ah en tuni tak kimu hang a kim tun ah Zolai thu i thei pan a gen in ah tua khit tak ciangin ah tua dan man ah hun hoih loh le kimal, mallak kithuai manin ah nisim zong a baih lo ding. Tua in ah kal khat khat vei ta cih khawng ahi zongin ah kimu in ah tua panin ah a lem le mailam hun bangah course dan khat bangin ah paito in ah thu sin khawm, kam kum khawm ngeingai le hang. Kha khat zong hi thei, kha nih zong hi thei, kal khat nih vei ahi zongin ah cih dan in ah kha nih, kha thum, kha li nei zawh dandan nei toto leng cih pen lunggulhna lam panin ah lianpi om. Sepkhiat dan ding lian ahih leh tua dan lian a telkhia a gen theih pak ding om nai lo. Ahih manin ah lawpna le lunggulhna tawh a kipan hi phot, a kipan hi hi bang cih tua hong gen nuam ing. In hih takah mipihte in ah, Zo mipihte in ah man hong pan tantan uh i maban kizom thei ding hi cih zong tua hong ko in ah theisak nuam ing. In hih takah khangnote tampi tak hong om ahih manin ah nakpi takin ah lungdam tha ngah ing cih tua hong pulak nuam ing. Khangno tampi tak muh tak ciangin ah tha ngah deuhna ah pau le lai tawh kisai kigen tak ciangin ah a kizang thei den khat ah ei today Zomi, Zopau ahih manin ah tua tawh gen pah le ah Zopau bangtan vei kip ding hiam? In leitung ah pau nam tampi om lakah Zopau bangtan vei kip ding hiam cih dotna om tak ciangin ah a dawnna pen kitel mahmah. In ah Zopau a pau om lai teng om ding hi. A kipau nawn lote om lo ding hi ci. Tua in ah Zopau pen a pau om lai teng om ding cih mawk leh a pau ding pen tun ko bang kum tam simsim ta, a kum uh bel gen nawn dah nung in ah, a ham masasa a leitung pan a paikhia ding leng lehang a pai masa pawl ding hi na, bangzah ta Zolai uk ta zong a ko om kei leh ko a pau lo ding maw mate. En tua ko nungah a pau ding pen no teng hi in, no teng na pau le Zopau om ding. Tuate no teng zom ah tu laitak a naupangte maw, tu laitak a naupangte a pau kei uh le bel, no zong hun khat teng teek mawk ding ci leng maw, no zong om nawn lo ding in ah, no nunga te, tua naupang no nunga hong khangte hong pau nawn kei leh Zopau a bei hi mai. Tua manin ah, Zopau bangtan vei kip ding hiam cih dotna i dawn nading in ah, tu laitak a naupangte a pau leh Zopau kip lai sam ding hi ci. Tua na khang kim ah, khang sim ah i ta i naute, naupangte Zopau a pau nak leh i Zopau a kip hi ci tua gen nuam ang. Tua man tu na ei a khanghamte, ko a khanghamte, no a khanglaite in ah i ta i naute, naupangte i pausak zawh ding thupi ahih manin ah, i dan kisatsuahna in ah a nei hi hang cih zong tua hong gen phapha nuam ing. Tua ahih manin ah kisatsuah nading ci ding hi a, thu khat phuang phot a i gen theih nading in ah, ken thulu khat hong gel ing in ah, Zopau Zolai thusinna ciang in ah, sin cih ngatngat ciang zong tawm khat huang deuh in ci in ah kamkupna nei nuam hi hang in maw. In tua lak ah, Zopau Zolai a lunghimawh teng i vekpi a, i minampi teng a vekpi a ngai i sam hang in ah, i naute, i tate hong lawp luan hong lut ngeingai leh lah, i thugen tel kei leh uh, amau a dia hun mawk bei kha ding cih tawh, in tua hang a, a sang zaw deuh cih khat a i na het hi na. In bang hiam cih leh khal sung khawng a i neih theih zel, Zolai sinna pawlpi tuamtuam tek pan a i hanciam Zolai sinna dan nam sang tawm khat, sang zaw deuh ding ahih takteh, naupangte na tawm khat thei haksa kha leh cih tawh a sang zaw deuh cih, hi mai hi na. Tun tua dan lian bang hi, lungdam hang, khangno tampi tak hong lut in ah, khanghamte, Pasian nasemte, i ute hong lut ahih manin ah lungdam mahmah. Hi na, a thulu i piak phot hi dia ka cih dan in ah, phulum phul nang lei khan pellet cih mah bang in ah, thulu khat tawh pan pong hi hang in ah, Zopau Zolai thusinna ah i thupat nang in ah pau le lai mah tawh, i kampau a i zat theih zel pau le lai a cih tua tawh pan nuam ang. Mangpau le language hi na, language cih tak ciang in ah Kawlten bata zaga ci, bata zaga hi na, a pau la language, a lai la language, ahih ciang a language kammal khat bek pen ei a ding in ah pau le lai cih ding hong suak hi na. Tua tak ah pau, leitung ah minam khempeuh ahi zong minam kim ah pau om masa ci ni, spoken language hi na. Laibu sung khat ah ka sim khat bel, leitung ah pau kammal a masa pen bang ahi tam cih khat mipilte in kan sawm in, tua bel baih peuhmah lo dan hi tuak maw. In ei Lai Siangtho sung ah bel Adam te mi masa ci ni na. In a pau bang pau zang lian ahi tam thei lo maw. Hebrew pau piakna ahi tam thei lo. In tua pau hong om masa, pau hong masa, pau hong om khit tak ciang in ah a ciapteh nading in ah lai, written language in hong nungzui cih tua tawh pan nuam ang. In ah lai cih pen a dang hi lo in ah pau a kiciamteh. Tua ciang Zopau Zolai cih tak ciang in ah, tua Zolai pen Zopau hong om masa in ah, tua khit tak ciang in ah lai i neih tak ciang in ah, tua pen lai tawh i ciapteh Zolai ci ni. Tua in ah pau lai kineih tak ciang in ah, tua a omsa pau bulphu in ah lai a kigelh hi. In pau a tuam hi na, a lai a tuampi cih bang om thei lo in ah, i pau mah bulphu in ah i lai hong piang in ah i lai kigelh hi a. Thu khat ah tua pau tungtawn in ah pau bulphu a lai a kigelh ahi zah khat man ah lai tungtawn a pau pen hong kip thei in ah hong khangto thei. Tua na hih pau le lai pen, Mangpau le Kawlpau in ah kammal khat bek a zat zah khat mah in ah language a cih ziau khat mah in ah a kikhenkhia thei lo. Pau a om le lai om ding, lai a om le pau a om ding, a tonkhawm deudeu cih tua kimu thei. Ei pau a bel pau le lai ci a nam nih kisuah thei ci ni in ah a taktak khat mah hi cih tua zong a gen nuam ang. Tua man ah Zopau i thulu ah zong Zopau Zolai i cih tangtang sena pen Zopau a tuam Zolai a tuam hi lo in ah Zopau tua khit tak ciang ah Zolai in ah i tegel pen pum khat. Tua hang in ah i tegel kizopna a nih a i theih khop kul ding hi cih tua tawh pan hi a. Tua le tuni in ah i kimuh cilna ahih manin ah, thulu tuamtuam i gen nop tampi lakah tuate i pat theih nading in ah, dotna khat ci ni maw. i zat tek ahih manin ah Zopau kicingsa hi a, kicingsa lo. Zopau kicing maw, kicing lo? Kicing lo. Kicing lo. Bangci dan a kicing lo sa? Tua Manglai, Teipan kammal thakthak te khong bang ei a dingah i lawh nang om nawn mel lo cih dan maw, haksa lua. Khangthak kam, khangthak pilna zui a hong om thak, hong piang thak kammalte maw. Tuate en ei a cin zo lo mate. Tua lo e leh an nek tui dawn dan, nuntak khuasak zia cih khawng, ahih kei leh lungsim sin lai kul thuk sut nading, zawl thugen nading cih khawng, cing lo pipi mah a innkuan a nei kei tek sam maw leh lawmnu lawmpa nei tek kha ding ci leng, i Zopau cing lo pipi mah a na nei thei sam no a leh. Kei bang kicing sa ing ei. Kei bang kicing mahmah a sa pawl ka hi ve. Kicing sa mahmah ing. Lungdam ngei, kicing a sa zong om, kicing lo a ci zong om. Thu khat a kicing lo i cih leh zong, i pau hawm thawh man hi lo in ah, tena i cih dan mah in ah khangthak kammal tuamtuam teng pian tak ciangin ah tuate nungzui nang cin lo a cihna ahih manin ah, Zopau a neu et pong hi lo mah tawh. In ah tua dante kicing lo a ci ahih manin ah, lungdam veve. Tua in ah i theih dingah leitungah pen kampau i cih himhim, language a kici himhim pen a kicingsa a piang om lo hi cih tua tawh pan nuam ing. Zopau kicing lo hi i cih leh i cihna a hang pen gentehna in ah, ahih kei leh Kawlpau ah kammal khat om in ah, tua pen ei pau a ahi bang lian a gen nuam in, a kigen theih loh man bek tawh Zopau kicing lo a ci hi leh, tua Zopau kicing lo i cihna pen cingtak zo lo hi cih tua gen nuam ing. Bang hiam cih leh kampau cihte pen ama mun tekah a hoihna om, ama mun tekah a genhakna om, ama nam tekah ama tangkaina, ama i tumdangna a om ahih manin ah, Mangpau a om khat pen Kawlpau a om kim ding cih theihna om lo. Kawlpau a om khat pen Zopau a om hamtang ding cihna om lo. Tua zah khat mah Zopau a om khat pen Kawlpau a om hamtang ding cihna om lo. Zopau a om khat pen Mangpau tawh kigen thei pak lo, kimkot kei a gen kul zong om thei. Tua ciang Mangpau zong amah a cin loh tak ciangin Greek pau ahi zong, Latin pau ahi zong, tuamtuam pan a na la ngeingai. Tua in ah pau i cih pen a kicingsa piang om lo ahih manin ah, Zopau kicing lo i cih leh thuman khat hi mah hi. In kicing lo i cih ciangin pau dang khat a kammal khat ei pau a i gen dan ding i theih pak loh man a, i muh pak loh man a kicing lo a ci hi leh bel tua pen hi lo deuh ding hi cih tua gen nuam ing ei. In tua pen den ciangin ah i thukim le i thukim loh den ciang tong kikum ni maw. Leitungah kampau a kicingsa piang om lo hi in ah, tua khit tak ciangin ah tua i gensa mah bangin ah kampau pen khat le khat a kilamzia kibang lo, a kinaihuai om in ah a kibang lo kiuhkeuh om ahi ve. Ei Zopaute bang ci leng hang, Chin ciang kiciapteh zah khat mah in ah Falam, sanggam Falam Khalkhate lam tawh a lamdan kibang, Kachin lam cihte zongin ah kibang. A hiang Mangpau bang tawh kilamdan kilehbulh lian cih dan. Tuate sin zo lai hi leng pau nam tuamtuamte in ah khat le khat a kilamzia kibang lo in ah ama nam tuam tek om. Ahih manin ah tua zong i theih khop veve ding. Tua in ah tua kicing lo tek ahih ciangin ah, bang ci uh hiam cih leh minam tek in ah amau pau tek pen amau na puah na zun ahih ciangin ah tua hang a leitungah gentehna in tu laitak bangin ah Mangpau pen international language in ah a cing mahmah a tham khat hong suak, a picing khat hong suak ci ni. Amau puah kei zun kei in ah a taktak kampau pen a dang tampi tak zong a om tam, a thakhauh mahmah ci ni. German paute, French paute a kipan, ka zak ngei Italian, Italy te bang pen kiphasak mahmah in ah Mangpau zang nuam lo ci khat zang ngei kai ve, a ma niam thei lo maw. Amau zong amau khom a, a nasia lo mahmah. Japan te, Korea te zong amau pau tawh PhD a sin ziahziah uh cih dan. Hi in ah amau a tek a gina mahmah in tua lakah leitung bup a kizel ding zat dingin ah Mangkangte in amau pau hong puah, a puah a zun zawh tak ciangin ah tua a kizang. Amau zong a cingsa hi lo in ah kum tampi tak a na puah a na zun. Tua manin ah Zopau kicing lo hi cih leh nam khat pan a a san theih huaina ah tan 4 dong bek sin kuan ngai in ah tua nangawn zong tawlkhat sung tan 2 ciang khawng bek kisin hi ci. Tua khit tak ciang khang lamah mun dangah a sin ngei lo zong om lai. Tua hi in ah Zopau kicing lo cih leh pen a kicin loh nading thu tampi tak a om bilbelna khat ah i sinna, i sin hun tawm mahmah ahih ciangin ah tan 4 dong a sin khate nangawn kum 5 bek kisin hi mawk in tua tawh i siamna pen a baih lo khat ahi ve. Bang hiam cih leh Kawl lai bang pen tan lang pana tan 10 college kah in ah kum 4 kah master bang kah Kawl lai sin toto in siam kei cih lam om thei tuan sam lo maw. Tuate khangthakten Manglai tan lang pan hong sin uh hiam khat in ko hun ko pawlpawl hun lai tan 5 pan Manglai kisin kha panin tan 10 dong kisin in college kikan kisin in Manglai tu dong bang kisin in kisiam nai lo lai hi bawk. Tua hi cianga Zolai pen tan 4 tawh a kicing ta kai theih dang a baih lo veve thu khat hi. Tua banah i thanemna tuamtuam hang tawh na kipuah zo lo, na kizun zo lo lai cianga a kikoih dak sawk ahi ve Zopau pen. Kawlta pen cik pan kipan hi ding hiam thei lo maw. Hamtang a bel a gam uh, gam kician hong pian uh, a nawltha hun cileng AD 11 kim, kum zalom 11 kim cileng tuma kum 1000 val lai thu in ah amau i tangthu pen a tawm pen kum 1000 val a sim thei. In ei a mawk pen a gamla het lo in ah beh i cih ngatngat te khawng tuma kum 100, 200, 200 ciangciang khawng hi tuak le lai ve maw. Beh tuamtuam bangin ei keite i lai mawk pen tuma kum 100 val deuh Khuptopa hun tak cianga ABC laimal kizang hi panin Khuptopa hong hihsak teng le tua khit ei tual sung panin ah a na kihanciamna pawlkhat tawh tua ciang a tungto limliam hi in ah khangmoi lai le puah zawh lo khat a kikoih hi in ah cing lo i cih le a cing lo thei lo ding hi. Ei tungah om hi, a cingsak ding pen ei ang cih zong tua kihanthawn nuam hi ang. Tua in ah amau a puah tak ciangin ah bangci hiam cih le tua puahna a puah dan nam tampi om ding lakah hi cih a tak ciangin ah huampi in ah ci leng a kammal a neihsa peuhmah uh pen amau kemcing e. Mansuah loh nadinga kemcing in ah tua cianga kammal neihsa uh kiam lo. Tua khit tak cianga tua neihsate uh a zatna khangsak e. Khangsak in ah a kilawp nading, a kizat semsem nadinga lampi hon in ah zang ziahziah uh e. A neihsa teng khempeuh. Tua cianga tam nei kei phial ta leh genta kammal 100 bang nei le 100 a kizang ziahziah cianga nop ci e maw. In genta tun ei Zo pau bangah i zat kim khol loh tampi tak om in ah nisim kampau hi ta leh a kammal a thuk khawng hi ta leh maw, a kizang zawhzawh nawn lo tampi tak om in tua teng kaikhawm bek leng zong pen tawm lo. Tua in ah Mangkangte hi ta leh pau gina ci dia, lai gina mi tampi tak zat dinga a bawl zote i puah dan ah pen amau a neihsate peuhmah uh thelthangsak lo in ah kemcing, mangthangsak lo, tua khit teh a mal a mal a zat theih a kizang ziahziah dinga amau pungsak khangsak in ah tua khit tak cianga a thupi mahmah khat ah neih nai lote zon beh, zon beh in ah hi tak a bel adoption maw, Kawlte in ah muaiza ci, mi kammal khat ei kammal suah, kawmtawm in ah ei pau suah. Hi tak a plug ka cihte pongmawk bel a tungah khat pen preserve ci, a nihna promote ci, ka cih a P tawh kipan ding ka zonzon le mu nawn mahmah lo e. Adoption pen, adoption tawh kivalak ding kammal dang P tawh kipan ka zon le mu lo, ka cih a pick ci pong in ah e. Mi a va tawm maw. Mi kammal teng va tawm in ei a suak. Tua pen a taktakin a bel a linguistic pau in adoption zang uh in ah muaiza, mi pau kawm in ah ei a suak. Tua hi dan a namdang tampi zong om thei in cin a tawm penpen in ah amau a pau pen hi dan in ah puah in zun ahih manin ah a paute uh pen, a laite uh pen a gina hong suak, a paute uh cingtak hong suak hi cih tua gen nuam ang. Tua manin Zopau kicing maw, kicing lo cih leh kicing lo kha mah ding hi, pau khempeuh a kicing om lo hi teh. Tua i theih leh, tua leh bang ci leng, tua leh kicing thei ding hiam ci leng kicing thei hi, hanciam to leng kicing thei lua hi ci i gen nop manin ah tua dan in ah a suah hi. Tua tawh kizom in ah den a adoption vai. Adoption vai ah a lungbuaihuai ci dia, kei a lungbuai deuh kai diam bel thei lo. Bang om hiam cih leh Kawlgam a teng i ciang a Kawlpau tampi tak kizang ta. Saklam ah i sanggamte Hindi pau, Meitei pau khawng hi zong tampi tak zang ta. In tua lakah khangham i pate i ute kikal ah zong muhna kibang lo khat om in ah a kizang ziahziah, a kitamzat ahih dak leh lak pahpah lel ding hi, adoption cih nam khat om. Tuate adoption cih pen theoretically a thu in bel ahi lua nial thei lo sang lua ka hiang. Lak theih ta, kawm theih ta hi cia, tua khempeuh i va kawm ding, i va lak zezen ding lah pen koi ciam khat hi cek lo ding hiam ci ka lungsim om e. I neih het loh khangthak vanzatte tawh kisai in ah ei pau in nungzuih man nawn ta dih lo ahih cianga a kizangsate i zat pen tulaitak leitung bup a zat pen i zat pah pen bel tua a van a zang thu hi in ah computer te a kipan i phone te vanzat tampi takte tuate pen ahi banga i zat pah ding ci ni. In vanzat hi phadiak lai cia ei bawl lai peuhmah lo ei te maw. Tua khit tak ciangin ah vanzat ahi tuan lo a system paizia, kalsuanzia a tuamtuam, zatzia a tuamtuamte zong Mangpau zat loh a phamawh tampi tak om. Hete democracy cihte a kipan socialism, democracy te, tuate a kipanin ah i zatpih ding hon khat om. Aite hang ei pau a om gige khawng baihlam taka i va top a, ei ai suah pahpah ding pen tawmno khat tawmmat vai deuh lo hiam, namneu vai deuh lo hiam ci khat ka lungsim a meh maw. Gentehna in ah ei tek mah zong hi ve ni in ah, kua hi tak ang kigual dih vo ci leng a kingah lo mahmah pen hiang tan si dih vo. Tua takah palen hong la phei dih o ci pian khe pawl mate. Palen pen thawl ei pau bang om lai sa mai te maw. Tuate khawng zang leng lem lo ding hiam cite pawl. Tua hi cianga kawmtawm kammal vai tawh kisai in ah adoption cih pen a thu in ah nial theih ding ahi peuhmah lo le hoih taka zat siam ding kisam mahmah. Ahi zah khat in ah zangkhai luat lawmlawm ding pen lem ding hiam cih maw, tua kei lungsim ah om. Tuni in ah kong thusunna zong hi in ci in ah, tua in ah kawmtawm kammal cih bel pelh theih lo ahi zia hi takah tawm gen suak le hang. Manglai ah philosophy, philosophy hi in ah Greek pan a pai hi in ah philin le sophia kigawm hi in ah love of wisdom, pilna ngaite, pilna a it, pilna a lunggulh cihna suak e maw. Tua pen Mangte na mau a suak, a suahsak ciang ahi bang lian a la lan lan bel lo in ah Greek kammal bang nam nih tua gawm uh in ah amau Mangzia suah maw. Phile sophia ci sam lo in ah philosophy ci khat maw. A Mang gimnam khat tawh hi uh in ah theology, dhamma pinya maw. Tua pen Greek pau mah hi in ah theos le logos kigawm hi in ah theos Pasian le logos cih bel thu hi pong, thusinna thu ci hi in ah study about God ci zong study of God maw, tua Pasian thu kikumna, Pasian thu sinna. Tua pen Mangte na technical term, amau a tuamtuam phawk nawn lo in ah theology, theos logos ci dan a, a Greek kammal nih dan lian a bel la lan lan sam lo in ah Manglai a suah nading a G khat zang pong mate theology tua khat. Adoption, mi kampau i lak ding zong tua dan khat i lak siam ding dan khat hong thupi suak ve maw. In tua dan gentehna om kawikawi e. Pawlpi, Khupto pan a pawlpi hong phuahsak pen hoih mahmah. Church, kipawlna, leitung kipawlna tampi tak om in ah tua pen Khupto pan a kipawl, pawl cih kammal hong laksak in ah tua takah pi hong thuah ziau ciang a tua pen kitel pah kei e. Khazih pumpi maw, tua Pasian pawlpi. A khiatna pen a Greek ah ecclesia hi in ah sapkhiatte, saptuamte hi in ah leitung a nasem ding a Pasian i hong saptuamte, hong sapkhiatte hi in, saklam i sanggamte in ah a tua bang lian a la pai in ah saptuamte ci in ah tua bang zong la a khiatna lian hi in ah man mahmah, khial het lo napi in kei bang thuk sa lo e, lim sa zo lo pong e. Church i cih tak ciangin ah pawlpi, pawlpi a khiatna bang saptuamte cih dan in gen beh leng hoih ve maw. Tun pen saptuam cih vat ciang a hong hi vat lo mahmah e. Saptuam cih bel mun dang zong kisam tuam zong om thei ci ni in ah. Tua hi in ah tua church pen Mangte na bang a cih leh, ecclesia pen bang a cih leh church ci dih mawk uh hiam? Eccles cih khawng khat tawh bek la leh ahi ding in ah church cih lai zang. Tua pen bang hiam cih leh German pan a na lak kik uh hi in ah, German a KIRCHE maw, Kirch cih khat hi in cin. German te na Kirch na ci in ah, tua pen a German ten koi pan a na lak uh hiam cih leh Greek pan mah na lak kik uh in ah Kyriakon ci in ah, Topa innpi a cihna na hi. Tua tungtawn a German te na Kirch na ci in ah, tua pen Mangkang ten church na ci. En zen in ah leitung bup a kizang kampau pen German bang hi leh bel Kirch a ci kei ding hi ve. Ahi Mangkang te Mangpau in ah na zo ahih ciang a ci in ah church hong suak. Tua dan mah tu a ei tamzaw na i theih pastor pen Latin pau pan a hong pai ci ni. Pastori, pastori hi in ah tua pen bang hiam cih leh ganhingte a diakdiak in ah tuute khawng a hi lo nona an va nesak maw, tua gan va cing cihna. Tua pen tuucing nam khat suak ve maw. In tua pen pawlpi ah siate genna ah kizang suak pastor cih dan. Tua hi in ah hih teng gentehna pai gen in Manglai hi in ah a yang a man root word ci in ah a lakkhiatna a zung, hong lakna uh a zung a nei tek e. In amau Mangte na tua a lak uh takteh hih ci pum lak sam lo in ah tawm khat zem uh e. Zem in ah tua hong lak uh takteh a Mangpau suak mawk in ah, Mangpau pen a cing mahmah khat hong suak e. Hi in ah tua dan hi zen leng i Zopau bang tawh hoih dan ding, i puah het lo i koih dak nangawn ut bang teng kiciak thei, kiciak niak khop ci leng maw, kitawng khop gawp thei lel hi teh ci ni. Zawl thu khawng zong kigen thei gawp buang ahih teh a nuam mahmah ding. Manglai khit teh Kawllai en leng zong, Kawllai zong pen a lak uh tetkatha a kici Sanskrit, Hindi, tua Hindu bata te i Lai Siangtho kiatna Sanskrit le tate Buddha bata lai kiatna Pali, tua pan tampi tak uh a lak ahih ciang a, tua hang a zong Sia G. U. Dutton Judson in ah Kawl Lai Siangtho at takteh thu um mi tawm lai lua ahih ciang a, Kawl thu um mite a Kawl mipihte lakah gual lel loh nading a, a Lai Siangtho pen a nam tuam suah loh theihtheih nading a, a thu um lo a lawmte uh a tanaute zong a tel theih nading cih deihna tawh Pali kammal tampi tak na zang ahi ve. Tua na tun i Kawl lai ah, i Kawlpau sunga စေတနာ ဝေဒနာ မေတ္တာ သစ္စာ cihte, မေတ္တာ le သစ္စာ ngat ding ka cih leh kammal kithuak pen i at thei lo sese ka hih cianga မေတ္တာ သစ္စာ cihte bawl ngat keng ina, စေတနာ ဝေဒနာ mataw, ကရုဏာ cihte, ကုသိုလ်te, ဒါနte mataw, ဒေသနာ cihte, ဓမ္မ cihte mataw, tampi tak e, ပညာ cihte, tua khit tak ciangin ah university a, university himhim တက္ကသိုလ် i cih zong pen pau dang pan mah. Tuate tua taka i subject, i department teng khempeuh, i subject min teng khempeuh zong gentehna ဒဿနိက Kawlpau hi lo, ဗေဒ cih pen Vedas pilna cihna maw, Vedas Hindi Sanskrit pau. ဒဿနိကဗေဒ, ရုက္ခဗေဒ mataw, ရူပဗေဒ, ရူပ cih pen ရူပ mataw, ena, ရုပ် ရူပ in subject min khempeuh zong Pali တက္ကသိုလ် pana a lak uh. ပထဝီ cihte mataw, kaba bang kammal kithuak pai ciang ngat ding ka ciang at thei lo ka hih cianga. Tua ina amau a taktak zong om lo. တက္ကသိုလ် le Pali pana a lak uh tawh Mangpau pana committee, council, party mataw, settee, sofa, mi point, mi point a mi bel amau a hin cin a point a kipan maw. Cih dan amau a taktak om mel lo. Ahih cianga kei bang khat veivei simmawhbawlna bel hi peuhmah lo ina, ciamnuihna ka gente Kawlpau bel sawtsawtte နေကောင်းလား cih khawng, ထမင်း စားပြီးပြီလား cih khawng bek kammal ah om ding hi bawk ka ci phial kai ve maw. Amau a taktak a tam het lo dan na hi mai in zong taktak le. Ahi amau a suah siam ahih ciang maw. Amau a suah siam lua kisa, hih teng zang leng minam dangte na tel tuan lo ding na, amau pau gentehna a kalate bangin zong amau kammal tampi tak a kihel lam, a Kawlpau sungah, Kawlpau ngai leu amau kammal kihel ahi lam thei nawn lo ding e. Ahi bang lian a lo nawn lo ahih cianga. Dena Mangkangten zong philosophy khawng, theology khawng, a theos le logos a gawm uh in, a Greek ten za le zong theology cih pen amau kam pan ahi lam nangawn a thei nawn lo ding khat a, amau mangzia khat suah ziau ve. Tua zong Kawlte na tampi tak la na Kawl lai a suah ziau maw, Kawl zia khat tawh. Ei miten bel minam dang pau i zat teh a tua dan lian a la pian mawk e maw, tua dan lian a la pian ina, nong tua cih setsan bel seiktu mahmah kai ve cih khawng e maw. Dan deuh a zong Zopau tawh thu kikup khat om ina, ka songsan sa thu teng pen a le khat setsat thei mahmah lo ve maw ci kei ina, ci dan. En pen ahi bang lian a la letlet ina tampi tak lak sawm e. In hi dan a Mangte Kawlte na technical term ci ina, ပညာရပ်ဆိုင်ရာ စကားလုံး, ဘာသာရပ်ဆိုင်ရာ ဝေါဟာရ, tua dan a amau hoih taka la uh ahih ciang uh a amau a pen pau cing thei hong suak ci. Tua gen nuam ang. Tua manin adoption a ci, mi pau ei a suah ci pen pelh theih lo thu khat hi ina zong i zat toto ding hi ina, tua i zatna mun ah namneu vai lo sam lo ina, a lak dan siam ina, ei a a om lo mahmah te ah bel ei a mah ci ngaungau ci tantan ina, om thei lo te ah phuah beh leng hoih lo ding hiam cih tua pen tuni thu khat phuang a i kikupna, mataw kikupna i kipatna ding ina, tua kong phuan thu hi in ci ina. Tua manin ah, adoption, mi namdangte pau sung pan ina kammal tuamtuam tek i kawm ahi zong i lak ding zong tuate pen nial nading a pelh nading om lo. Ahi zong ina bangci ciang la ding cih tak ciang ina ei neihte a i buang leh a lak lo ding tua gen nuam hi a. Tua leh ei neihte cih pen i neih teng i theih photphot kul e maw. I neih teng i theih photphot kul e manin ah preserve mataw i neih teng i zonkhiat ding pen tua ei khangthakte i vaipuak hi cih tua gen nuam ang in. I neih teng phongkhia ding, phong lo ding, pholhkhia ding, tua teng tangzai taka zangkhia ziahziah ding, tua kawma hong cing lo teitei te buang ahih leh bel, i kim i pam ah pau tuamtuamte la leng i pau pen a cing mahmah hong suak ding hi cih tua a gen nuam hi a. Tua ina tua a ding ina i pau sungah a omsa a hoihnate i theihsa tampi tak a om khin banah i phawk theih nading ina, cia tuni a genteh nading a kong lak khet khat pen bang hiam cih leh a lamdang het lo khat. NA, na mataw na, na cih kammal nam bangzah in na zang thei hiam cih tua dotna khat kinei nuam hi ang e. I lawh dan bel na zong hi thei, na zong hi thei mataw. A tom lek zong hi thei, na zong hi thei mataw. NA tawh kisai pongpong nam bangzah in na zang thei a le cih tua hong dong nuam kai ve leh maw. In tua pen i pau sungah a thei a khet lo khat hi ina, bangzah ciang i thei hiam cih khat mate. Ken gen ning ei leh, khatna, na, na cih ciang na de. Ni, na, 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 ပစ္စည်း. ပစ္စည်း, အရာဝတ္ထု, thumna, van le na maw. Thumna, na paina, tua pen grammar ni a ya tua bang a kician na paina subject dan a i zat maw. Na sepna, i cih dan a i zat. Tua nam thum. Tua thumna na gentehna hoih lua kisa a, genteh nading a nong zat pen hoih lua kisa na nam nih ve om ahih ciang a. Li hi lo ding hiam a ci kai ve. A masa. A masa zaw pen maw, na paina a na pen maw. Tua le sepna a na pen e bang hi ding a ia. Na paina, na sepna cia tua paina, sepna a na pen e, a nununga na pen. Tua le sep paina le sepna i a mai-a na pen a gen. Tua le a tua ma na pen a gen nuam in sepna le paina a tua a na nunung bel a sim lo maw. Tua bel na a sim pha lo maw. Tua nam thum zatna khat phawk ia. Nang kheu nam thum cina li suak nge maw. A khatna pen na cin le pain, painful maw. Nihna pen a van le na hi na. Thumna ah pen a gentehna sungah na sepna maw, possessive case. Na tua pen nang tanga a ding maw, nang paina maw, tua nang sepna, nang tanga a kitomlakna, na paina, na sepna hi na. Tua khit tak ciang tua a sep le a pai khit a hong paina pen maw, tua pen bel na hong suahna maw, na hong suahsakna. Pai cih verb pen paina, sem cih verb pen sepna cia na hong suahsakna maw. Making, noun making maw. I li hong gen hi ci, lungdam ei. A dang om lai hia guai? Hawhna, ciahna cih te bel dena kigensa dan hi leh nawng tawh kibang in ah na tawh a khawl maw. Ahi hangin ah adjective dan hi leh hoihna, siatna cih te leh adjective a kizang thei dia? Aw, tua zong hi mah. A theih baih dinga Mang lai grammar a sungah adjective te verb te cih lanlan kong in kibang linlian kei in a maw. Ahi zongin ah i cih nop kite lai teh cin in maw. Sem le pai bang le bel verb ci leng maw. Tua hoih le sia bel adjective hi mah ahi ve, Mang lai grammar dan ah. Tua hi na, tua making, noun making ka cih ziau tak ciangin ah verb pan ahi zong, adjective pan ahi zong maw. A tawpna adverb pan ahi zong e. Tuate i a nungah na thuahna tawh na hong suahna maw. Na hong suahsakna. Lungdam ei. Tua ciang hoihna siatna te zong e, a kihel luai pah e. Tua le tua i mai a na tawh masak ding na, na mel, na sa a cihte le sia. E, tua pen dena nang kheu i a nambat thumna a na paina na, na sepna maw na, tua tawh in hong kinkuan dingin a nang pan a hong pai e, nang mel, nang sa maw, nang ci tentan nawn lo a, a tawma nang tanga pronoun nam khat a maw, a ding. Ahi cianga na mel na sa maw tawh possessive case suak ve. Bang hiam cih leh kei le ka kithuah e maw, kei laibu, ka laibu maw, ina kei ka pai hi cih dan, kei le ka kithuah ina, ei le i kithuah e maw, eite in, eite pen Zomi i hi hi maw tawh, ei le i kithuah ina, nang le na kithuah ahi ve. Nang i pronoun suak ve maw, na pen. Tua ciang na mel na sa cihna neihsa lahna in nang i, nang cih i tanga ding mate. Ai dia le. Ken kong behlap dia sia. Na cih cianga, na ma, na na, masuan, na nih nei o khong ci thei ai ve, ko khuapi lamte bang hi leh. Cih zong kammal khat om. Na nih nei o e. Cih ciangin ah, na nung na mai khua lo cihna e. Aw, na vak maw, na vak, na vak. I na pen koi a miam thei lo mate. Na vak mahmah cin. I na pen i khong ka dam na kilawm pong e. Na vak siusiu i bil gei khong ka dam na kilawm pong mate. Lungsim ngaihsutna. Lungsim ngaihsutna i la kilawm. Na vak, i na vak pah ei ci mawk in i na pen koi a miam thei lo maw. Vak thei dan ahi ve. Lungdam bang ei tua zong na. Na ci cia na cin pen ahi lo maw. I khong khat a om, i khuak tawh kisai khat ahi dia, theihna tawh kisai khat hi dia ve na. Na khat nei ve maw. Na pen khat bek nei ding lo, nih bang neih ding dan maw, no khuapau le. Na nih nei, nih bang neih kul maw. Pilvang mahmah ding ci dan ahi dia. Na nih cihte nunglam khat, mailam khat maw. Gentehna na, na khut a, na khut lang nih a van tawi ina, mipi laka lam pai kawm ina, na pai kawm, na pai nang en kawm, en kawm lo a mi khong pal phei gawp cih ahi lo a. Cih, khokha ve ua cih na, a khokha lo zaw cih danin maw. Khokha lo zaw. Lungdam ei le. A pau ma thu kigen khat peuh za veve. Cih dan ai dam. A thei lo kineih sim zia na za lua maw. Na sia luai tua bel. Ken khat kong gen dia, na gen pak keu le. Na mahmah keu cei ci khong om thei a. Na ke keu cei guai. Ci mawk ina. Ama i khiatna kibatpih bel tera material. A ya wuthu pitsi dan. Tua hi kibat tuak napi ina. Na het kei. Ka mihing pa bel na het kei ci mawk ina bang na het kei ci. Na ahi lo mihing maisa pen maw. Na lo cih cianga, Kawlte pau leng, a phit masi bu cih dan ahi dia, phit miau lo, အဖြစ်မရှိဘူး ပုံမလာဘူး ci dia. Piang kei ci lo dia. Piang kei, pong piang kei mah ta. Tua na khat zong om ei maw. Na zang ngei uh hia? Zang peuhmah ung ei. Zang mah. Zang in a phawk kha lo mah ta i kidot teh. Tua mahmah zong ei tuni a i phot lawhkhiat nop pen maw. I gen nop pen tam luan a laigelh dan bang pai phot zel leng pen bel na sia lo ding hi ta maw. Tua pen a gawm halte va hi nai lo. I zatzat, i zat lam i phawk khak lo. I kidot ciang a bang i gen gen ding a i phawk khak lo te maw. Min khawng a zong e, na sia lua hi le pen bang sungah a pa tam mate. Na sia lua. Na sia lua maw, ka lai sai. Tua ning e, a neu a lian in khangthak a i kamzat a lang khat in a kuaman phawk kha lo mawk e. Paute pen ama tum taktek a, a buaihuai tek le ama pau hi in a, minam tek in a amau minam pau ei cia amau deih dan a a zat a amau a tel lel hon khat om e maw. Tua in a, zan hal ding zong thugenna ka hel khat om in a, en Kawl lai sin in a seih, sa lo lo ci ten ta uam pu seih pen lungsim ai ve. Tua cia kaung, tui thu ka ji, ji ca ngah tak, huisan long pau kaung, tua pen hoih ai ve, lungsim hoih. Seih ma kaung bu cin, lungsim hoih lo, ci ding hi leng na man lo e, lungnuam lo na hi maw. Ai di kei sa cin a te seih ma kaung bu, mate, seih ma kaung ci tua de ci. Seih ma kaung cia, ai lungsim hoih lo a ci sak le na hi lo, mate lungnuam lo na hi. Amau pau in en sin ke in a, seih lungsim kaung, hoih ma kaung, hoih lo, seih ma kaung, lungsim hoih lo. Va ci mawk leng man lo e maw. Amau ci mah i sin ke pen, i zat te man lo mawk e. Tua in a, a, tha, cia, kia, a cia de, tha kia, ci leng man het lo e. Eng na hi zel mah tawh. Ei na, i Kawlte mahmah zong a pau pen, ut bang a zang lua e. Hong kai mahmah. Tua cia ei pau zong, na sia lua ci in a, sia, siat tuak lo mahmah e. I peuhmah lo hoih lua, hoih lua ci zen ai ve maw. Na sia lua. A tua tak a a na pen bang hi mawk hiam thei lo hi ve. Kammal kop suak ve maw, kam kop na sia. Na sia ci te thupi maw. En tua na khat zong ong om ei. Lungdam ei, na vak, na sia. Dena na vak tawh a ki unau tam thei lo maw tawh. Na sia. Ai khawng khat a bil nung khawng khat a khuak. A pilna thupi mahmah ci ai dia. Na sia maw tawh. Sia mahmah pen khat nei nge. Na veng pah na ci khaw. Na veng pah na e. Na thu kihilh in a. Hilh lawh te pawl, na veng pah na kici thei. Na veng pah na ci maw. A ua a kizial ke a sungah tel thei lo na, khuamial bang, khuazing a bang teng veng khe pah dan ai dia. Meilum kai bang kei teng, na veng pah na ci maw. Tua na a bel nang, nang pan a pai na ai dia tua pen. Lungdam ei, tampi tam suak mawk ve. Khat bek om lai a guai. Ciang, min a zong a pa thei tam maw. Khat veivei, ei mi minte, nang khawng tawh kipante pen. Na mang. Nang, na mang, na cin, ci dan khawng kici ziauziau thei ci leng e maw. Nang kheu bang hi le na kheu suak ve. Na kheu. A aw suah om ve na. A yang khiatna dang nei lo na, nang tanga a ding maw. Nang tanga kizang. Na suan, na kham mah ta. En min a om mah ei. Khiatna tuam nei nawn lo nang. Dena na pen nang, nang tanga ding ai dana. Na, cia min a i zatte, na thang cite pen, nang tanga ding maw. Lungdam ei Mang, Ku John i mawk ci leng, Zolai sinna, a min pen Ku tawh kipanin, Mang min hi lai. A Zo min, Zo min a Ku John pen bang ai tam maw tawh. Zo min mah phuak tangtang ding Ku, ka min Ku John hi ci dan maw. U Zo Hang. U Zo Hang maw, ka lai sai. Tang Zo Hang. Tua khum sang ngak ngak sing e le. Lungdam ei, ciamui nai Mang Bawi, lungdam ei. Tua. Na mang cihte pawl. Ene, hi bek kei rei tua, i kikup bel. Talkolh khilh kei, nungak kikup ding nong bel kisuan huai pial mawk ina. Siapan thuthuk ping pai pin te, cian a lamen te bangin bel. Naupang vaisa kei sam nu cina. Na khatna pen, hi na sakna maw, i thuakna, i thuakna, na sakna. Tua khit teh a nihna pen van le na. Mate, tua teh a thumna ah, nang tanga a ding na, cihna maw. Possessive, paisai muh piah maw, neihsa, hihsa, lahna, na. Tua khit teh, noun making, verb ahi zong, gamtatna khatpeuh ahi zong, ahih kei leh, hihna, hoihna khatpeuh ahi zong tua pen noun suahsakna maw, na. Tua khit tak ciangin, koi khawng khat ahi tam na, na vak maw tua, na vak, na nih, na maw tua, na, na cih khat om maw tua. Tua teh na sia, tua na sia leh, tena na vak pen a ki-unau tam tel kengin, na sia zong khatin koih leng. A lawm ding om tuan lo, na sia, na sia i cia, Na pha cih lam tuan nawn lo maw, na pha i le tua cina pana pai pen hi na. Na sia pen amah kia mawk in a gukna ci nei tua. Dena kei gen pen maw, na het kei hi bel i ci maw, na phit miau mu ma tua a phit ma si. Tua na, tua zong om maw. Tua te dena Mang Bawi gen min nang ci min tom lakna maw. A mun lahna zong om dia sia. A kammal in a mun lahna kizat a hiang amah pen a Manglai grammar dan en pong leng cihna hi e. Amah pen nau mang suak ve maw. Nang gentehna khat nong gen thei dia mun lahna na cih teh. Na tutna bang hi leh a koi a tu hiam cih a mun khat. Na tutna cih ciang a, amah i a khiatna mun thu a gen a hiang a grammar dan a ci leng tutna a gen a ciang a nau mang suak veve maw. Tu, tutna ma tawh. Tutna mun, gen, genna ma tawh. Pai, paina. Tua le ken khat hong gen lai ning maw. Khat a bang hiam cih leh, zan a ka vak laitak, inn a lengla na pai, inn a lengla na hawh, cih na mun ah na phawk kha uh hiam? Lengna. Lengna. Saizang pau mai ve. Lengla hi na. Na hawh. Na hawh. Na om. Na om. Lengna zong hi mah ei, tua pen maw na, lengla, Tedim pau lengla pen, Saizang pau lengna kici maw. Ai na, gamla zong pen, gamna kici na. Lamna. Lamna, tua zong a tuam khan maw. Lengna le lamna. Lungdam ei, tua hong kibehlap lai. In tua ka gen nop pen, bang hiam cih leh, ka om loh laitak a, lengla, mi ci ni maw. Mi na hawh, meltheihte na hawh, na pai. Na na hawh. Na na hawh. I lai ve. Tua tak a na in a. Dena nang pan a na tung kisai lo. Neihsa lahna zong hi lo. Nang cia nang, nang gamta hong gen zong hi lo. In bang hiam cih leh, khat i om loh kal, theih loh kal a thupiang thu i gen nopte maw. Something happen in one's absence maw. Ama i theih loh kal, ahih kei leh ama om loh kal a thupiang khat thu i gen nop ciang a na kizang ahi ve. Ka vak kikal an na huan o, an na na huan o maw. Cih tak ciang a, a na, na nih om ahi ve. Tua na, na na zang e uh hia? Na na pai o, na na gen o, na na huan o, na na sem o maw, an na na huan o cih tak ciang a, a na khat in a pen, nang pan a pai, na, nang tang a ding maw, a hopihna ahi ve nang, you mean cia a hopihna maw, tua na. Tuate khat na, na leuleu pen, om loh kal a thupiang ding khat a gen ahih ciang maw, na na huan o, cih pen in a, kei a genpa i om loh sung, ahih kei leh kei theih loh sung a a piang ding thu genna maw. Tua na kizang khat om ahi ve. Phawk thei a buai tua pen. Sawlna zong hi thei, thupiang sawlna lo zong hi thei maw. Tua i gen nop zawk in a, tasong tong u maw tawh, tasong te yau, tasong tong u, masi deh khai, ahih kei leh ama theihna om lo a thupiang khat maw, a kisem khat i gen nop ciang a na kizang e. Ka theih theih leh amah pen a hehpihhuai mahmah khat na hi, man nidang a thei lo e. Ka theih theih leh amah pen huhna a na kisam, a kisam mahmah na hi, tua na hi a na pen e. Tua na pen in a bang na hiam cih leh nang ong cihna zong hi lo e maw. Na hi cih cia. Aman nidang a, a mi uh kithei, a mi kithei kei, kimaingap kei zong kithuahthuah napi in a, a lawmpa pen gentheihna haksatna khat a tuak na hi mawk e, man thei lo. Ama theih loh sung a, ama theih loh kal a thupiang genna maw. Na kitel thei a guai. Tua na khat nei hi ve. In zang ngei nute, mata, nidang a na na zat sau hi ding ahi ve. Tua kammal pen nidang a na na zat sau maw. Na zat sau hi lo, na na zat sau hi ding ahi ve maw. Na na theih sau zong hi ding e. Na na zat sau hi ding na, na zat lam na na phawk lo maw. Tua khat hi. Tua hi leh khat lai pen itna cih khong maw tawh, hehpihna cih khong tuate khong zong a pa dia ya le. Tua pen number lina maw. Dena noun making ka cih pen a kihel ding e maw. Pai, paina, hoih, hoihna, hehpih, hehpihna, it, itna maw. Tua teng hehpih pen kinnkuan khat ding. Cia, na man mel kei ei cih dan khong hi leh. Hi, na man mel kei cih ciang a, hi i sep sa i bawl sa khat pen sep thaman na man mel kei cih maw. Na man dan khong hi leh bang hi suak hi. Tua na pen dena phit miau a phit maw tawh. Tanglam man nei a cih pen tawh kibang tam. Na het kei ei, na mel kei ei, na man mel kei ei maw tawh. Tua tawh a kibang pen ahi tam cing ei. Kivalak sa ing maw. Nute za, i taka nute khawng nam le. tate khong ta na kei pek mo cei ci na bang na hiam thei lo maw, tua na man mel kei ci na zat ngei le maw, tua pen hi ngel in te maw, ဖြစ်မြောက်တာမရှိဘူး maw taw, ဖြစ်မြောက် kei ta kei, ဖြစ် kei maw taw, ci na pen hi ngel in ung ngei. Lungdam ei, nong kuppiute tampi ong suak in a, khat ong gen lai ning maw. Tu laitaka ka thuah khak haksatnate a hang ka theih loh hang maw, ni khat ni teh theina ning e, ci mate, theina ning e maw. Na a kician thu, hamtanga piang ding, a kician thu khat genna, na kizang thei gige ci khat maw. Hong dongdong se kei hun teh theina ni ci. Ci khong na pau ngei uh hia, na zang ngei uh hia? Zang ngei maw, zang ngei lo? Zang ngei mah. A zang in bang ci a na gen lo. Ka sang sia lungsim hong lut pianpian ta hi. Hong tai giapgiap ding ka hi. Theina ni teh, hong paina in teh, ngaklah se ken hong paina in teh, a kician thu, hiamtang ding hi ci a i tel thute genna, maw taw, na kizang. Ci leng, tua na zong, tampi tak hong hi ta hi maw. Ham lai a le guai, tua teng hi sam in teh maw. Dena kampau kawma khat, ka zat a kit na phawk khau hiam. Hi napi, maw taw napi, tua ci napi, thu saupi pi gen napi, mi gen un teh mah lusu ci khat om e maw, kua hiam bel thei lo. Napi, maw taw, although, dawle, maw taw, pi meh, ci dan khat maw, napi, tua na zong bang ci na hiam thei lo maw. Ok, sawm khawng om ta sai. En tua pen, tuni takin a, i gen nop tampite a dingin a, phulum phul nang lei khat pen let ci dan a. Zopau Zolai, i sep ding tampi tak a om, i theih ding tam, i theih a kul tampi tak a om. Tuate lakah tawm khat i zang dawh pak maw taw, i kiphawtlawh nading, kisatsuah nadingin a, en e cih kammal bekbek pen tampi tak i theih hi napi in a, i phawk khak loh maw. Tua ciang i kampau a neite na phawk kha lo i ciang a, i pen koima en lak kei leng, mi namdangte na hong thei tawm lo ding ahih ciang a maw. Ei a theite in la phawk kei leng a mangthang ding hi ta hi. Tua ciang i naupangte bang tam pau nawn kei lai le, kithei nawn lo ding in a. Kampau, Zopau kicing kei i cih kawmkawm a, kicing lo semsem ding dinmun tung ding. Tua manin a i kal khat suan nading a, i neihsate buang phong lo khia in a zat siam le hang maw, preserve and promote maw taw, kem ding, phong, kem cing ding, phong lo ding, tangzai taka zang tua hi leh, a dang tua i kisap lai adoption, i kawm ding, i top dingte ma in a maw, tampi tak a tuam pah ding hi ci tua gen nuam hi. Tua hi leh mailam ah i kisap mahmahte tua pen adopt maw taw, muaiza ding, tawm ding, kawm lo ding hi lua. In tua man a tun ei tek in a i lungsim sungah i koih tinten ding a i lunggulh i kihanthawn nop pen bang hiam cih leh, i nisim kampau ngiat ah Zopau kammal bangzah ka zang hiam maw? I zat sasa an ne khin maw, thadah sam hi. Tuni vaikuan dah ning cihte a kipan lutang la lua cih khawng a, huapa huat huai tak ei cih pian a kipan maw, i kammal zat tampi tak a omte lakah i zat sasate maw taw, tuate sung pan mah in a ngaihsun in a, a nam tuam deuh maw taw, i zat lam i phawk khak loh bangzah om hiam? Tuate ngaihsun in a, zang in a, Kawlpau i zat khak sawm le Mangpau i zat khak sawm le tua munah Zopau nam tam maw taw ci in a ngaihsun le hang. Tena Mangbawi bang amah le mang kiphawk sai in a, tua na mang cihte pawl zong tua na pen zong a kilet khan thei dia ci in a, ei lo a kisang thei diang ci saisai e maw. Let khan cih tektek kul lo a, ei pau, ei teng kitel dia kipau thei lua na hi e. Tua dan in a i pau, i nisim kampau tua ngaihsun tinten le hang maw taw, tua pan in a hi leh i Zopau Zolai i thu kikupna le i thusinna pen hong hing suak maw taw, hong lawh a cing semsem ding cih tua i lunggulhna hi. Tua hi leh i na i naupang tekin zong ei hong cing ding in a hong zang tangtang ding maw taw. Tua i naupangte Zopau a pau lai sia i pau pen a hing ngai ve. I pau pen a bei nai lo. Ei tun pau kha kei leh i naupangteng pau lo ding in a, i naupangteng pau kei leh a bei ta maw. Bangzah ta Zopau a lai sin nei ciang piang nawn lo tua ci tua i kisatsuah nop man hi maw. Tua hi in a, a zenzen in a i hunte i piak zawh a leh ci ni maw, mai ah i sawm to hang in a, tuate a pen i Zopau Zolai cihna ah kammal tampi tak, i nusiat khak tampi takte, i photlawh ding tampi tak om. No mahmah zong nong kihel uh kul maw, tuate tuni a dan a zong khe ding. Tuate nihna ah pau tek in a grammar a gelhzia, a gualhzia khat a phuat tawm tek uh om ahi ve. Phuan tawm cih tak ciang a, a pum phuat hi lo in a, a pau uh, amau pausa siksan a, a hoih pen ding a, a omsa teng a gualh kik uh hi in a. Ei pau zong tua dan a i gualh kik ding tampi tak om. English grammar ah gentehna eight parts of speech nei uh ahi ve. tense 12 nei, hun khiatna 12 nei. Mataw, in tuate a kipan, tuate Kawl lai-ah a lengga cih khawng nei uh e maw. Pau tak ciangah pau veve bang na mah kihel hi cihte mataw. Eta wingka uti a lengga, hem genna, thiti a lengga bang le uang gennate maw. Tuate yupaka a lengga hi le tehpih tehkaka gennate, upama hi le gentehnate cih dana. Tua dana a lengga tua pen van pana kia hi lo na, Kawlte na a phuah tawm uh ahi ve. Pasian ina, wa hun khat lai a lengga cih banga piak tawm hi lo na, amau a phuah tawm uh ahi ve. I pau a pen hi dan hi dan a namin kikhen thei cin nam nga sua a lengga. Yata bang zai a, giat a, gong nei lai uh e maw. Tuate pen phuak tawm cihte, bai a dai sua ina, ka eng pau nai lo ina, kum tampi tak hoih ta kan ina, i pau sung ai dan om ve cia mau thong lo khian a min a fawh ai ve. Ei pau zong om thei lua. Kawlta tektek, Kawlte ban a lengka nga nei le gente en thum hi thei, ai kile sagih hi thei e. Ei, i pau tek pen amau hoihna tuam tek hi le lai cianga. Amau yata nei lo en nei thei lua maw. Amau nei lo khat en nei thei. Tua dana, tate Mangte na ei parts of speech amau kammal nam pen giat a, giat nam giat a na suah e, noun, verb, adjective ci dan. En zong bang zem khat kisuah thei. Kipat tektek kul lo, zong kibang tektek thei lo maw. Pau tek pen amau uniqueness, ama nam tuamna tek, ama i guih ti ta maw. Ama i tumdangna tek a nei aih cianga. En tuate a kinei lua aih cianga. Tuate kikum to nuam lai hi ve. Ina ka gen masak i kammal nei i zat sasate phong lo kik ding. Tua khitte grammar lai gual zia, lai gelh ziate, tuate i Zolai grammar sinkhawm nuam hi ve. Tua sungah bang om ding hiam cih lai i gelh cianga tang khat ta mal khat ta i tuksak ziahziahte maw. Tuate pawl pen bang cih leng sim bai deuh ding mataw. Bang cih leng tun kampau, ka kampau cianga no za naih ciang uh a tel ziau e, Zopau thei naih ciang uh a. Tua ka pau teng pen lai a ngat leng hong sim leu cin hi bawlbawl kei ding e. Tua ciang lai sim cih pen a aw kiza lo aih cianga, a lim bek kian, a laimal bek kian aih cianga, tua munah a atte i lungsim sunga tel mahmah at khat pen a simte kiangah a aw ging kiza nawn lo thong aih cianga kitel pakpak lo e. Tua aih cianga i at takte, hi dana i at, hi dana gen nopte, hi dana ki-at hi cih khat nei leng maw. Zat zia khun pai zia khat tua nei ding, tua pen kitheihpih ngeingai leng hong nuam pah ding e. In tuate zong sin to nuam lai ve. In gentehna pakinah a mu ngei zong om khin nu cinah, ka zat theih zel khat mataw. Hi takah chat box a ngat ning inah hong sim ngeingai leu cin. A mu ngei bel pawl khat on khat om khin nu cin maw. Mal khat ta tang khat ta tu dinga a tu ai ve. Tua pen ken tun hong sim phei ziau leng no a ging za nei cia tel ding e. A eng tun ken lai a ngat hong sim lo. No aw ging za lo pia sim hi ta. Na lungsim uh a tuamtuam a ngom ding e maw. Aih cianga bang teng suak hiam guai khat le nin hong sim ding uh hia le. A theisa nam leng sim kei vo. A thei a mu cil. A mu cil i om hia guai. Hi lai gual chat box a kong at a mu cil na mu hia. Tun na mu uh hiang ci lo kai maw. Nidangin a mu ngei lo tua mu cil pan na mu hia. Ken ka muh cil nai. Ai na muh cil nang sim o le niangpi maw. Ka tanu mei kei ne kei in. Ka tanu mei kei ne kei in maw. Ci keu, ka lung sim pau. Ka tanu mei kei ne kei in. Ka tanu mei kei, Saizang aw a na sim maw. Ka tanu mei kei, ka tanu mei kei ne kei na ci na ya, ka tanu mei kei ne kei na ci na ya. Kei muhna bang hi leh, mei sa vak pa ne kei na ci dan e. Tua cianga, ka tanu mei kei ne kei na cite, a tanu a hopih dan ahi na, na tel dan. A tanu hopih. Bang hopih hiam cih leh, mei kei ne kei ci ahi na. Ok, ok. Lungdam ei leh. Na tanu khuadam luai di ven maw, mei kei ne. Hei. Sia ke, hong sim lai ding ina, bang a le hi dan a kiat di hi leh. Kei sim dan di hi leh maw. Ka ta mei ngei ne kei in. A kiat dan di hi leh tua dan a sim sawm e kei bang. Bang ci sim ding e lawm. Ka tanu mei ngei ne kei in. Ka tanu e. Ka tanu mei kei ne kei in ci ciang ka tanu ci te bang a. I bang a le a kiat dan in sim di hi leng ka cihna ya. In a ya. A kiat dan bel tang khat ta mal khat tang kiat hi ven. In a kei dil dan le a kiat nop dan hi le bel ka tanu mei ngei ne kei in a ci nuam dan hi le kilawm sa. Aw, tua pen nang tel dan maw? Ken kei tel dan. Niangpi tawh kibang maw? Ok, sim o le. Ka tanu mei gei ne kei in. Khat beng sim palai sin hehpihna tawh. Ka tanu mei gei neh kei in. Ka tanu mei gei neh kei in. Ai le. Dena tawh a kisim masa tegel tawh kibang lo ai na. He, kibang lo. Kei ka mu bel mua sia i bang ki a nu le a pa in ma tawh deihsak lo. Deihsak lo. Lo ci ka ne. Kei ka Tangval ten ne hat hat ina a nu pa ten bel oi bel lo dan ai ve maw. A khawl ui hawl a hawl khe dan ai ve. Deihsak mahmah lo. Nidang a khualam ah innka khawng an kipho ina phek tawh maw. Pasa khawng ui a khawng pai le kihawl khiat kei dan suak ve. Ka tanu mei kei neh kei in maw. Tua le dena a sim masa Niangpi le Khai i sim bel ka tanu mei kei neh kei in. Amau tanu nena mei awi awi kei den mei neh lua dan ai ve maw. Kibang kei mah maw taw. Kibang lo he. Amau bel a tanu a hopih mate. Nang bel na tanu a hopih lo na midang a hopih nai ve maw. Ka tanu mei kei na neh kei sin uh a ci nai ve mate. Ka lai sai kibang lo yau ni. Lungdam luai le. A khat om lai e. Ka ta numei gei neh kei in. Ka ta numei gei neh kei in. E maw koi. Tua pen ni nong dawng na ua. Tha Sum le Mun Thang maw. No tegel pen kei screen tungah kizom lian nai ve ua. A polo zong na kizom nai uh tam. Na kiho sim na ua le. Na sim dan uh kibang ua mate. No hopih pen na tapa maw. Tapa hopih maw. Ka ta cia hopih maw. Ka ta numei gei neh kei in. Ka lai sai. Tua nang bang cih thei maw ding na ta numei gei neh. Nang zong numei gei neh a zi nei a na ta piang hi lo maw. Na ta tak ciang phal lo cio. Ka ta numei gei neh kei in. Tua le tua zong a namdang khat hong hi mawk ve le. Ci leng. Nam thum hi ta maw taw. Niangpi le Khai na heh mai uh hia. No cih dan na hi, no cih dan a peuh kici lo mawk ci leng. Ka tanu mei gei neh kei in hi ven maw. A mal a val om hia le kisam om hiam? Om lo. Tua teng mah ina. Ka tanu mei gei neh kei in. Tua cianga a nihna pen ah ka tanu mei gei neh kei in ci maw. A thumna ka ta numei gei neh kei in. Tua le a ci lo ten, a ci lo ten. Kua a thukim zaw na ua le. Ci pong mawk le. Piang kawikawi sia. Piang kawikawi ci leng maw. He, ken gen. Ken diu. Ena tua hi na an na tungtawn a pen, na an na lian tawh. Ka tanu mei gei neh kei in man lian. Tua khit ciangin deng a nung lam a teng cihna pen ka tanu mei gei neh kei in a cih le pen ka tanu mei hih mal li pen kimat ding. Tua hi le pen a ngai gen dong a deih pen. Ahi dan hi ding hi na cih pen hong at dih ve le. Tua le nang khe wat sung ina Niangpi le Khai ina ka tanu mei gei neh kei in ci a na muh theihna uh a hang nong gen thei diu hia, na ngaihsun khol ding uh hia. Bang na cih uh le tuang suah na ua ka cia no tegel beng dong hi tuan lo. Jun Huai in dong bang na cih le ka tanu mei gei neh kei in ci thei tuan se na hia. Tua te dena Mun Thang le Tha Sum in ka ta numei gei neh kei in na cih theihna uh a hang hong gen thei diu hia. Nang kheu na lai mu i ngei. Bang hi ding na cihna pen. Hi pen ka numei gei neh kei. Ka ta numei gei neh kei in a cihna ding pen maw. A nihna pen Jun Huai i cih pen hi dana kiat ding hi a ci ai ta ve nang kheu in. A Jun Huai a lungkim hiam thei lo maw. Niangpi le Khai le na lungkim uh hia, na lungkim kei uh hia. Sia i dan hi zaw le hoih lo ding hiam cih khat na nei uh hia. Hi lo kha, a mal pen a kineh lam lo, a kihal lam lo e, a vek a. Dot, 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 sia pai ka yai ciang a, ka sim masak a ka ngaihsut pen kong gen. Tua mah kip lak suak maw. Tua le tang khat ta mal khat ta kiat ci leng tua na lungsim ah suak masa ka tanu meigei neh kei in ci a kilangsak nuam hi leng bang ci zaw deuh le hoih in te na ci am a om hia? Ka tanu, Hong at pah le lo lawm. Khai zong na kiging o lawm. Note lung kibang lo lai ding at leu cin. Tua pen Sia Piang hi ei maw, ka tanu meigei neh kei in. Ka tanu meigei neh kei in. Khai manlang zezen ei. Ka tanu meigei neh kei in. Hi danin kiat le tua ka cih dan pen suak ding hi a ci nai ve maw. Ka tanu meigei neh kei in. Hempin pen nang kheu vet le cin kilawm ei. A leng bel tua dan a at sawm le sia. Ai maw, ai ve. Lungdam hang ei le. Tua ka tanu meigei neh kei in cih pen ei le tua suaksak nuam leng bang hi inteh cih i nei hiam? Huai, Cun Huai in. A sung le mun dang dong le kiging vo, hong at pah ziahziah lel vo. Sia, ken hih kong genna pen i bang ci dia, tua nong atna tungtawna pohphiat pohhiat ci ding hiam? Laimal a kigawm ding, a kigawm lo ding cih a kitheih loh mana khiatna tampi tak piang thei ahihna thu lawmte tawh kibang lo thei thei dinga kong ngaihsut kong gen. A cin pawl cin na dia maw? Complimentary thupi peuhmah ei. Bang ci e? Kei a, ka tanu meigei neh kei in. Dan ti dan. Ai ve, ai ve. Ka tanu meigei neh kei in. Kei muhna, kei muh dana, nang ka tanu meigei cia na zop phei hang, na at tek ka tanu hi na. Ai na ka tuam tanu a tuam ai na. Tua pen a tunga khai ka tanu meigei neh kei in a cih tegel tawh kei deuh. Khai a tawh ka tanu a man dong tanu. Oi a, kibang maw tawh. Kibang. Niangpi le Munthang kivala ka tanu ka ta nang kheu ka tanu mei. Ci dan ngeingai. Ina, tua tha sum cih dan in maw. Nam nih nam thum, nam thum piang thei cianga a pawl cin nading cia man hong gen. Ina i gen nop ina lungdam ei, nong kel tek mate. Tun tua pen i vekpi a thukum ngeingai tek i ve. Ina tun Zolai hilh ding bang hi leng. I tai nauten Zopau pau nawn kei luai, Zolai thei kei luai cin Zolai hilh ding hi leng. Tuni pen a koi la ding i hiam thei lo. Maw vekpi in bel Zo ABC laimal bel i ve na. A atte la Zomi bek nai ciang uh a khial cih thei lam lo. A hiang a khial lo veve bel. Hi bang ngeingai mawk le sinte buai lo ding ahih cianga ci bu buai. Khat, a paipi khat bel neih kul ngel ding e. Ai na, a paipi khat i neih kul ding ahih cianga tua hi i gen nop maw. Zopau Zolai thusinna, Zolai grammar, mataw Zolai gualzia i gen nopna. A paipi khat, zat zia khat, mataw zat dan khat i neih kul ding. In, Munthang in a, ka ta numei gei neh kei in a ci nuam. Ci ei ve, ina man ka le ta mal khat a koih, numei mal khat a koih, tate gei neh kei in. Jun Huai in a, ka ta numei gei neh kei in a ci nuam hi ing ci, ka tangdin tanu, tangdin meigei kigawm neh kei in, mataw. Tua dana, Niangpi, ka tanu meigei neh kei in a ci nuam hi ing ci a man. Ka tawh tanu tawh zom pei ka tanu meigei gawm neh kei in. Khai a pen koi a le, ka cin tanu meigei neh kei in. Ci leng, tun nong at khit uh takteh, na at tek uh, na ciamteh unla, i zum man khit takteh, na lawmdangte khat uh kiangah, tua na at dan in a, at in a, na simsak dih ve uh a, na cih pen uh hong suaksak kik uh hiam tua thei nuam lailai a ngei. Inn lai ci ni maw tua. Ina khai ei zong niang. Tua a gawm a na zat dan lian uh na maw. Na lawmte kiangah na khak unla hing sim dih na ci leu cin. No cih pen hong suak kik hiam maw. Tua zong thei nuam lailai a ngei. In tu mahmah bang na lawmte bang om leh na kidong pah kei leu cin. Hong suak takpi hiam maw, no tegel pen ka tanu meigei neh kei na ci tegel na hih ciang uh a maw. No a tegel hong kibang lo photphot ahih cianga. Lungdam ang e, tua dan ning mata. Zopau Zolai ah i thupi gen nopna ah i hih ding tampi tak om, a gelh zia mataw a kawm a hal, grammar i sin ding mi am le ya zong om cih mataw tua i gen nopna. Zopau kicing lo i cih le man mah, pau pen a kicing lo mah hi. Tua cia kicin nadingin ah i hanciam nadingah i zat i neihsate buang phong lo kik ding le i neihsate danin a zat siam le hang pen a mal thak zong kul lo nai lo e. Tua i theih teng lian mah tawh zong nuam a hoih zaw tham khat a kinei to thei lua. In tua i zawh khit teh a kul teng zon peh lai le hang bel na se lo ding a ci ve maw. Tua hi leh Zopau Zolai tawh Mangkangte, na Mangkang lawmte uh, na Japan lawmte uh, na Korea lawmte uh, na Sen lawmte uh, kuakua minam Zopau thei nuam a hong dot uh takteh no na hilh ding teng uh thei ding e. In tua hi kei leh tut pen hong kidot tak ciang ua khat veivei mite zong khat veivei ci zek huai peuhmah e. A lawmte khawng dongin a hi lo lo peuh na hilh sawnsawn uh in mate. Amau ke angtang mahmah na Zomi a dang mun dang muh takteh tua tawh na hopih mawk uh in maw, kona khawng na hi e. A kilawm et lo. Tua hi lo ding in ah minam dangte in i pau hong dot leh a etlawm tatate maw, tua khit teh ei midang khat tawh kimuh ciang a a kitukalh lo ding nam maw. Tua tanu bang ei le kigawm a hilh pah ding ci dan a, tua dan a i hilh thei ding kisam e. In ei bek in ah thei ding i pong lo na i hopsawtna a lem ding tua gen nuam hi ve maw. Tua na, Zopau Zolai ah aw sang aw niam kilaih bawlbawl khat om zen in e. Tua bang pen i theihsa tek in a pi in ah i phawk khak khol lo e. Bang hiam cih leh hi takah a mel kimu lo khat i min khat zang ni maw. Nuam Sian Huai, video hon khul kei lawm, i hong lawi ciang ang lo ngam zaw vet hi ngei. Nuam Sian Huai, na mu hia guai Nuam Sian Huai? Mu mah ing ei. Nuam Sian Huai i min le bul in lo le, lo leng bang ai tam? A nunung lam pan le, a leh lam in lo kik leng. Huai Sian Nuam. Huai Sian Nuam. Huai Sian Nuam, mata. Dena pen Nuam Sian Huai. Huai Sian Nuam. Nuam Sian Huai ah, nuam pen, aw sang maw, aw lai maw, aw niam? Aw lai. A sang. A sang maw? Koi, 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 koi. Tuate kigen nai lo i te maw? A tom mahmah gen pak leng. A sang, a phei, a niam om maw? A sang i cih leh nuam cih te maw? Nuam, huai cih te maw? Tua cia a phei cih cia thang i cih te maw? Nang i cih te pawl maw? Khai i cih te pawl pen a phei maw? Tuate a niam, a un, a niam i cih te nuam te pawl, sian te pawl maw? Man cih te pawl maw? Tua hi. Tua cia Nuam Sian Huai ah, nuam pen aw niam ai na. Hi maw hi lo? Dawk ziahziah bo. Aw niam. Sian e le. Sian. Aw phei. Aw lai. Aw phei. Aw phei. Aw phei, aw phei. Sian. Aw niam. Aw niam. Aw phei. Aw niam maw? Huai e le. Huai. Huai, aw niam. Huai. A sang. A sang. A sang maw? Huai bang aw niam a suah lai phot i ciang i sin ning tam mahmah lai, lungdam mahmah ngei. Hun hong pia tangtang un la, mai kal kimu lai ni maw? Nuam a niam, sian a niam, huai a sang. Tua na ciamteh leu cin. Tut a leh lam in lo kik le hang. Huai Sian Nuam. Huai pen sang suak. Huai Sian Nuam cih te sian pen a sang maw, niam maw, a lai maw? Lai. Sang. Sian a sang. Sang. Aw sang ai na. Sian Nuam. Nuam pen a niam, pen a niam. Tua le dena Nuam Sian Huai lai a, sian pen a niam hi napi na. A leh lam ai lo te Huai Sian Nuam maw? Sian pan a sian hong hi to. Min nei nu na phawk kha hia? Na min a leh lam in lo leng sian pen hong sang to i lam na phawk kha hia? Ngaihsun ngei lo sia. Tua khat om lai zang e maw? I pau ah tua dan a aw sang aw niam a kilaih bialbial khat om e. Om in ah, hi takah Pa Kap Khan Lian bang pen Kap, sang, Khan, sang, Lian, niam. A leh lam in lo kik leng Lian Khan Kap, Lian, niam, Khan, dena Khan pen Khan, maw taw. Ama original tone, ama i aw bulpi pen a niam hi na, Lian Khan maw. Kap pen a kap ngei na. Tua na, bang hiam cih leh, aw a niam khat pen, a gei ah a sang khat om leh, tua zong kah to ai ve. Tua pen, minam dangte kiangah pau i hilh tak ciangah, phawk kha lo i ciangah, i gen khat pen, a hun khat tek kilaih lam gen kha lo i cia maw. Tua cia a ciamteh ta ding haksa e. Tua pen kong gen, tuni gen sawm nai lo pi a i malepna hi na. Chat box ah lai kong at a kimu hia? Kimu tai. Simsin ua le. Ka pai hi. Ka thei hi. Ka pai hi. Ka thei hi. Ka pai hi. Sim thei tek ai na. Ka sa nam lo mate. Ka thei hi, ka pai hi. Tua le i takah, ka thei hi. K A pen, Kua sang maw niam? Ka. Sang. Sang. Ka thei hi. A nihna, ka pai hi. Ka pen sang maw niam? Niam. Niam. Niam zel maw taw. A bang hang a tena sangin tun bang hang niam? A gei a te tawh kisai. Ka thei hi ci ciang a, a nihna ka ahih leh a nihna zong ka pai hi hi lo ding maw? Hi lo. Hi lo. Maw taw. Ka thei hi. A den teh pai tawh kitawh teh ka pai hi. Un suk ziau maw? Tua leh a khupna hi. Ka thei hi. Sang a ya, phei a ya, niam? Niam. Niam. Hi. Ka thei hi. A nihna, ka pai. Hi. Hi. Ka pai hi. Ka pai hi. Maw taw, Tedim pau a maw. Sang to. Tua ciang HI veve. Sentence khupna HI veve pen ama aw bulpi pen a niam hi na. A ya a gei a kammal i aw sang, aw phei, aw niam tungtawn a ama kilai bialbial e. Hi hi zel, hi hi zel maw. Tua ciang na gamdang lawmte uh hih na gen kei uh leh, hi cih pen a niam bek a na hilh uh leh, amau ka pai hi na ci ding uh e maw. Inn ka tung hi. Lam khat pan bel ei sungah Teizang pau om, Saizang pau om in ah, tua takah Saizang pau in ah tawm khat lemtuah, Teizang pau in ah lemtuah vet lo. In gentehna in ah mi min khat zang dih zen ding ei. Om om kei hang mate, Cin Za Mang. Cin a niam, Za a niam, Mang a phei maw. Cin Za Mang. Tua pen a tu min tua neih tak ciang a min dang phawk nawn se lo na min leh bulh ziau e. Tua pen Tedim pau khat in sim in ah Mang Za Cin ci maw. Saizang khat in a muh ciang Mang Za Cin ci. Teizang khat in Mang Za Cin ci maw. A tungah Cin Za Mang pen Cin a niam, Za a niam in ah Teizang pau mah a pua pial lo pen suak ve, a ciamkip. Kawlte pau le tisa nei mahmah suak ve. Cin Za Mang lai zong Cin Za cia a niamsak ahih ciang a Mang tawh thuah ciang zong man laih bel lo. Mang Za Cin. Saizang in bel tawm lemtuah pian in ah a sa ciang a eutosak pong mawk in ah a Cin bel unsak keng maw, Mang Za Cin. Ai na leu Ngaih Lian, Saizang pau in ah leh Mang Za Cin. Kitel pen ei tua. Puandok pa aw bang i bil kha sa zen sia Mang Ngaih Lian pa lawh ding dan khat in ah Mang Za Cin. Tedim in bel Mang Za Cin. Dena Za Cin, Za cia a niam suk pen tuna Za Cin cia euto ve. Tua ei pau maw. En tua cia Tedim pau pen lasa bang tawh kibang e. A sang a niam kilaih bialbial ahih ciang a, tua kilaih bialbial teng pen bang hun a kilaih cih pevek sin leng zong pen tua grammar maw. Kawl ta a om lo, Mang ta a om lo, tua pevek zong i sin ding hun khat a om pai. Tua pen ka cihnopna ah, tua le tua bang a ding hiam cih tak ciangin ah, i pau i a nature, ama i structure, ama kilamzia i en tua thei leng, minam dang khat i hilh tak ciangin ah, hih tawh gen khawm thei leng, amau a theih dan hong nuam ding e. Tua hi kei leh, amau Mang Za Cin cia, Cin Za Mang cia na gen khat pen, aman Cin cihte niam, Za cihte niam, Cin na ciamteh lian mawk le pen, a hun dang khat ah kituak nawn lo ding e maw. Tua ciang a, Teaching Zolai as a Second Language ci zen hi a maw. TOEFL pen Teaching English as a Second Language pen maw. Tua dan in ah, nidang khawng takte ei sung panin ah, Zolai cusiat a hong nuam khawng hiam leh maw. Teaching Zolai as a Second Language dan a i hilh nop ciang a eite khawng i hilh theih ding maw, tua i hilh ding kisam, tua gen nuam hi hang. Tua na, nai kua le min sawm ngang sa ta ing, sau lo kha sa zen maw. In lungdam mahmah, i sin ding tampi tak a om, tuate tuni in ah Lungphul Nang Lei Khan Pellet cih dan a thulu khat siksan pong a thu a pan hi hang. Tua dan in ah tampi tak om hi. In Zopau Zolai thusinna cihna ah ka lunghimawhpi pen a gawm a hal tena ka tanu meigei neh ken cihte pawl, tuate limtaka pai ding ka lunggulhpi hi in ah, tuate tawh sialzen a i pai van sang ci-in ah a nuh ciauna maw, tuate tawh a pan hi hang cih zong gen nuam ing. Tua manin ah mai-ah hoih taka i sin to ding. Tua manin ah hih taka ngat samsam leng, ka tanu, ka cih, ka cih, na cih, kei cihte tangdin sak in ah, tua khit ciangin ah tanu cih pen mal khat, aw nih, syllable nih, a tanthuat nih ahi hangin ah amah word khat, khiatna nei khat, tami, daughter a cihna ahih manin ah tua gawm le hang a, tua khit takte vocative ci-in ah a sapna, a sam ahih ciang maw, ka tanu aw ci-a a sapna ahih ciang a, comma khat tawh dei le hang a, hi leh, tua leh hih pen kisimkhial nawn lo ding, ka tanu meigei neh kei in, nei kei in ci kha ing ei, sorry, in meigei neh kei in hong hi ding. Tua hi leh niangpi le khai a maw, tua pen hong hi ding in ah, a mute in ah tua dan a suah kei leh a mute thanemna hong hi sute ding. A gelhte thanemna hi nawn lo maw. Lem peuhmah. Lem peuhmah maw. Tua leh i takah, i tana vai ka thi na. Kitel mahmah i sia tuan. I kam nuam luai ciang a screen share zang nawn lo in ah. Niangpi le khai a pen hi dan in at leng. Tua le punctuation a cih maw, comma te kul na mun a zang in a hi le hang. Tua le a simte na a sim khiat le a sim theih kei le mau thanem nang hi ta ding maw. Ina tua khit teh June Huai maw. Aman i Zopau ah tanu veve pen khat veve a cik ding a i gen nop teh tanumei, tapa zong a kicik ding a tapasal maw taw, ka tanumei teng thum, ka tapasal nih cih dan a a cik ding a kilo thei khat ahih ciang nang tuang zang na hih ciang lungdam peuhmah, nupi papite kamzat khat hi bilbel maw. Tanumei thum a nei a ci na a taktak pen kammal val pian ahi ve. Tanu cih le tanumei pen a khiatna kibang maw. A hiang tanumei a cih suak teh cik suah maw, ci kei le dong kingah napi in a cih teh cik suah ci nin. Tua ciang ka tanumei gei ahih ciang a zat det luat a kul sam lo a, a kitel ding in a apostrophe khat thuah le maw, ka tanumei gei, ka tanumei gei hi lo in a ka tanumei gei ahih ciang maw. Kei in ci na at le hang. Tua le hi pen a tunga a tawm penpen hi na at nate na nang deih dan le nong sim thei kei zong a tawm penpen a tunga a tanumei gei neh kei in tawh bel sim khial nawn lo ngel ding ahi ve. Ahi na. Bang ciang ka tanu pen comma khat in hal mawk ahih ciang maw. Ka tanumei ya a sim teitei am le bel tua bel comma vai na khil mahmah kul ve ci kik bilbel leng maw. Ahi nam. Tua ciang niangpi le khaipi a bel comma om ngiat ahih ciang ka tanu hi ta maw. Tua val pai phei suak pah ding pen lem lo ve. Nang a bel bangman deih lo mawk ahih ciang a ka tanumei cih phei ding mah hi mawk maw, ka tanumei gei neh kei in. Tua Tha Sum le Mun Thang bel i tapa mawk pen vak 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 hin cin maw. Thuai tak na hi lun la ka ta maw taw. Pa giat pia pa ve pa ta thu kihilh maw. Ina comma tawh maw taw. A tanu a ci lo a ta hi na comma tawh deih ina numei gei neh kei in maw taw. Ya cin numei neh thei lo hi pa ko dai ve. Khauh pai veve ei. Hi dan in a a gawm a halte hoih takin a gelsiam in a punctuation a cih comma te, apostrophe te maw, mailom na hyphen khawng nong pai lai ding. Tuate zat siam in a hi le hang i lai pen a dang tuamtuam i behlap zo nai kei zong a masa teng zong nuam takin a kizang khop ding, kisim thei ding, zat khop ding om ding hi ci tua a gen nuam hiang. Tuan hi bang etsak nai nei takte hi ka te pawl, kei te pawl, nang te pawl, no ci te pawl pen a tang din maw. Keimah ciangin bel thukhat maw, keimah in lampi ka hi hi cihte, keimah te bel thukhat in tua lo ka te pawl pen a gei a noun te tawh, verb te tawh gawm lo na tang din sak leng sim dan nuam zaw maw. Gentehna na, dam hiam maw tawh, na pa maw tawh, na tang din sak hen a hi leh in tate dot lai takte a nungah question mark thuah thei le hang maw, tua hi leh a tawm a tam kitel zaw tham ding cih tua gen nuam ang ei. In tua dan hi na, tuni ni masa ni kua le lang khawkhawl di ci le nuamsa keng in a nai 10 sa tin a i hun tua teng maw tawh thupatna ci pa pun i thupatna tuni tak tua teng tawh mansak i ni na. Vaikal a lem le tua dan man nipi khuavak ni khatvei tua kik in a i thusin dingte zong to leng ci gen nuam ang. A lungdam, Mualkim Topan thupha pia hen o. Amen. Amen.